Nyob zoo, noj qab nyob zoo txhua leej txhua tus nyob rau saum Face, nyob rau saum YouTube no. Zoo siab rov qab los ntsib sawv daws hnub no. Kuv yuav los coj peb mus tham txog ib qho, ib lo lus los yog ib qho teeb meem uas sawv daws tau hnov ntshav moo lug nyob rau saum YouTube saum huab saum cua no yom. Xws li hais tias cov Hmoob Amelikas tau xa ib qho nyiaj los rau tus tub sab nyiag zaub nyob rau Nyab Laj teb ntawd. Qhov no kuv kuj thov ua cov kwv tij Hmoob Amelikas tus muaj lub siab dawb siab zoo ua nej ib lo lus tsaug hais tias nej muaj tus siab zoo tiag tiag, nej muaj tus siab zoo tiag tiag. Txawm hais tias yog tus tub sab niaj hnub mus nyiag luag noj rau ub rau no xwb los nej yeej hlub tau tiag tiag, nej tuaj yeem xa tau nyiaj npaum ub npaum no los pab, qhov no zoo siab ntau na cov kwv tij Hmoob Amelikas. Thov qhuas nej sawv daws, tsa tes qhuas nej na. Thiab kuv yuav hais rau cov Hmoob Nyab Laj hais tias, txij hnub no mus rau yav tom ntej nej tsis txhob tawm tawm tsam Hmoob Amelikas lawm na, vim rau qhov tias lawv hlub nej tshaj plaws. Nej ua tej yam tsis yog lawv hais los kom nej mloog zoo zoo, lawv hais li cas los kom nej mloog zoo zoo xwb na. Nej tsis txhob mus tawv nyom lawv, vim rau qhov hais tias kuv pom tau hais tias lawv hlub nej tshaj plaws na, lawv hlub nej tshaj plaws cov phooj ywg cov kwv tij. Qhov na hais tias tus tub sab nyiag zaub quav yeeb no xwb na, Hmoob Amelikas hlub tiag tiag na. Nws tsis yog tus Hmoob quav yeeb no xwb os, yog hais tias nyob rau teb chaws Nyab Laj, teb chaws Nplog, teb chaws dab tsi los xij na, yog hais tias muaj tus zoo li no los kuv xav hais tias tej zaum lawv yeej yuav tseem hlub na. Tiam sis hais rau nej os, hais rau nej cov tus quav yeeb lawm los hais rau nej tus tsis quav yeeb los hais rau nej tib si na, nej txhob mus ua li ntawd lawm os. Hais ncaj ncaj rau nej na, tsuas ua txij tus no xwb. Nej tsis txhob hais tias, o, yog ntawd mus ua li ntawd cas lawv yuav hlub thiab lawv yuav pab nyiaj ntau ua luaj, sim mus ua thiab soj. Txhob mus xav li ntawd na cov kwv tij na. Nej yuav tau mloog lawv hais thiab lauj, rau qhov lawv hlub nej thiab lawv siab zoo tiag tiag thiab lauj, lawv thiaj li cem cem nej na. Luag hais tias, niam txiv luag hais tias, tej laus luag hais tias hlub luag thiaj cem no na. Yog lawv tsis hlub yus ces lawv yeej tsis cem yus li lawm no ntag lauj. Yog hais tias hnub twg yus ua dab tsi los lawv tsis quav ntsej li lawm ntag no ces hnub ntawd ces lawv tsis hlub yus lawm na. Ces thov ua tsaug ntau ntau rau tsoom kwv tij Hmoob Amelikas uas tau xa nyiaj los pab, tau xa nyiaj los pab rau tus kwv tij Hmoob Nyab Laj ntawd na, zoo siab ntau. Txhim tau hais tias tus kwv tij Hmoob Nyab Laj ntawd hmoov zoo kawg nkaus na, hmoov zoo kawg nkaus thiab luag hais tias ua neej taws tsau tsis pom tom ntej. Hnub no yus txom txom nyem quav quav yeeb tiam sis mas tej zaum qhov ntawd yog nws txoj moo uas tau muaj cov kwv tij Hmoob Amelikas nyob sab tid muaj tus siab dawb siab zoo tau ua pab nyiaj pab txiaj los rau, rau kom nws mus ua neeg zoo na yom. Mas qhov no zoo siab tshaj plaws, zoo siab ntau na. Tej zaum coob leej coob tus yuav hais tias ho, mus tub sab tub nyiag na, luag hlub thiab luag pab heev tag npaum ntawd ntshe yuav tau sim mus sim thiab na pob. Coob leej, tej zaum coob leej yuav xav li ntawd na, rau qhov hais tias muaj tus muab nej txwv ua li ntawd lauj. Yog puas yog? Tej zaum coob leej coob tus pom lawv ntshai, tiam sis muaj qee leej qee tus pom lawv ntshaw thiab no thiab no cov kwv tij. Tiam sis mas kuv xav hais tias peb tsis txhob ua li ntawd xav, ntawd yog ib txoj kev tsis zoo. Txawm hais tias muaj tus txom txom nyem quav quav yeeb los peb tsis txhob mus ua li ntawd na, no hais txog rau cov quav yeeb cov txom nyem na. Yus tshuav tes tshuav taw, yus maj mam mus khwv tau li cas los yus noj li ntawd, txawm hais tias txom nyem los yog yus txoj moo na, tsis txhob mus tub sab tub nyiag li ntawd. Txoj kev tub sab tub nyiag ces koj nyiag kuv ib qho los kuv yeej mob mob siab, ho kuv tuaj nyiag koj ib qho los koj yeej mob mob siab, nws zoo li ntawd. Vim rau qhov tias peb khwv khwv tau na, peb khwv khwv tau ces yeej mob mob siab kawg nkaus. Yog hais tias koj tsis muaj noj muaj haus lawm tiag tiag los koj mus thov, koj mus thov lawv txawm tsis muab ntau los lawv yeej muab me me rau koj, qhov ntawd yog qhov zoo tshaj. Peb tsis txhob mus ua li ntawd lawm na. Yog hais tias koj mus, tej zaum koj txoj moo yuav tsis zoo li tus ntawd na, ces tej zaum koj yuav txawv qhov ntawd os. Tej zaum tsam lawv ho muab koj ntaus dam tes dam taw thiab muab laug thiab thaum ntawd Hmoob Mes Kas xa tsheej kaum tawm phav los rau koj los koj siv tsis tau, thaum ntawd tsis muaj nuj nqis los kwv tij os. Yus twb muaj tes muaj taw lawm yus mam mus khwv, yus tsis muaj tes muaj taw, yog hais tias tus tsis muaj tes muaj taw na, mus zaum tim tab laj thov nyiaj xwb los yeej tau noj lawm na. Ho yog koj muaj tes muaj taw lawm koj mus ua dag ua zog khwv ib hnub yeej tau noj ib hnub lawm thiab. Zoo li ntawd. Ib qhov ob tuaj, cov uas lawv tuaj nyiag yus los yus ua tib zoo hais thiab. Tsis txhob muab tsim txom li ntawd na, npam thiab ho kwv tij. Txawm tias nws txhaum lawm los yog yus muab nws ua cuag li ntawd ces npam yus thiab ho. Rau qhov hais tias nyiag tus qaib xwb twb tsis tsim nyog yus muab ua li ntawd na, ces yog koj muab ua li ntawd lawm no ces npam thiab na lawv kwv tij. Yog li ntawd mas peb tau tsis txhob ua li ntawd thiab na, peb tau ua zoo sib hais rau qhov tias peb yog kwv tij Hmoob xwb ne. Xws li kuv pom coob leej coob tus na, piv hais tias yog Nplog los yog Mab yog Suav lawv tuaj ua rau peb, peb twb tsis muaj cuab kav ua heev npaum li ntawd rau ne. Peb tseem zam txim tau rau lawv. Es yog vim li cas peb cov Hmoob peb ho zam txim tsis tau li? Qhov no nws kuj yog ib qho uas muaj xav thiab lawv kwv tij. Yog hais tias tus Mab tus Suav tus Nplog no ces peb ho tsis pom qab yuav hais li lauj. Zoo nkaus peb tsis txawj hais lus li na, yog tias Mab Nplog lawv tuaj ua li ntawd rau peb na, lawv tuaj nyiag peb na. Tiam sis yog hais tias yog peb cov Hmoob ib yam no mas kuv ntsia mas heev thiab txawj hais txawj cem, txawj hais tiag tiag li os. Nws zoo li ntawd na, ces kuv ntsia ces peb Hmoob tsis txawj sib hlub lawm. Yog tias yog peb Hmoob no ces yuav tua kom tuag los tua li no na. Nws zoo li ntawd na. Ces tham li ntawd rau nej sawv daws xwb, vam hais tias nej yuav tsis xav li cas rau kuv thiab yom. Yog hais tias muaj dab tsi tham siab nej los yog tias tham tsis txaus los comment tuaj hauv qab kuv daim clip video no thiab na. Ua tsaug ntau.